بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьалеха нилъер кавабазда кӀутӀизе тӀаде щолеб буго, гӀагарлъулеб буго Рамазан моцӀ. ТӀагӀат-гӀибадаталъул моцӀ, кӀал кквейгун сардал къиямазул моцӀ, мунагь чуриялъул моцӀ, жужахӀалдаса тархъиялъул моцӀ, садакъа-хайратазул моцӀ, рахӀматазул моцӀ, лъикӀлъабазул моцӀ, Аллагьасул калам Къуръаналъул моцӀ. Рамазан моцӀ буго ТӀадегӀанав Аллагьас лъагӀалил хутӀарал моцӀаздаса батӀа бахъун, тӀокӀлъиги хаслъиги кьун кӀодо гьабураб моцӀ. Гьеб моцӀалда жанир гьарурал лъикӀал гӀамалал Аллагьас анцӀ-анцӀ нухалъ цӀикӀкӀинарун къабул гьарула. Гьелда жаниб буго Лайлатул Къадр, Аллагьас 1000 моцӀалдаса хира гьабураб сордо. Ай, гьеб сардида жаниб гьабураб гӀибадат 1000 моцӀалъ гьабураб гӀибадаталда ращалъулеб. Амма бищун кӀудияб хиралъи кьун буго Аллагьас Рамазан моцӀалъе, гьелда жаниб жиндирго калам, Къуръан, рещтӀине байбихьиялдалъун. Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Рамазан моцӀ буго халкъ битӀараб нухалде тӀобитӀулеб, хӀалалабгун хӀарамаб баян гьабураб ва хӀакъабги батӀулабги батӀа гьабун бицараб Къуръан жинда жаниб рещтӀараб моцӀ абун. Гьединлъидал, хириял муъминзаби, тӀаде щолеб бугеб къадру цӀикӀкӀараб моцӀгун дандчӀваялде хӀадурун рукӀине рекъараб буго нилъеда, бусурбабазда. Нилъехъе рикӀкӀадаса цо гьобол вачӀунев вугони, нилъеца хӀадурлъи гьабула. Мина-вартан бацӀцӀун, азбар къоно къачӀан, тӀагӀамаб квен-тӀех хӀадурун, тӀаде щварав гьоболасда унго-унгоги гьал чагӀи жиндихъ гӀащикълъун, жив вачӀиналъухъ ралагьун чӀун рукӀун руго гуриян кколеб хӀалалъ. ГӀадатияв гьоболасе гьедин къачӀадулел нилъ рекъараб букӀинарищ Аллагьасул рахъалдасан бачӀунеб гьобол Рамазаналде хӀадурлъизе? ХӀафиз Ибну Ражаб ХӀанбалияс, Аллагь жинда гурхӀаяв, «ЛатӀаифул МагӀариф» абураб тӀехьалда цере рукӀарал салихӀиназул, лъикӀал гӀадамазул Рамазаналдехун букӀараб хӀал рехсолаго, абулеб буго: Рамазан щвезе анлъго моцӀ хутӀаралдасан байбихьун, гьез Аллагьасда гьарулаанила, гӀибадат-гӀамалалъе жалги сах рукӀун тӀаде щвезабе, БетӀергьан, Рамазан моцӀан. Рамазан щвейгун гьез гьарулаанила, гьабурабщинаб гӀибадат къабул гьабеян цогиги анлъго моцӀалъ. Гьединго цере арал салафазул хӀалалдасан рехсолеб буго тӀахьазда, Рамазан щвейгун гьез тукаби рахалаанила. Ай, гӀибадаталдаса жал машгъул гьабулебщинаб жоги тун, къвалалги гурун, тӀагӀат-гӀибадаталде руссунаанила. Нилъ жанир руго, диналъул вацал, ШагӀбан моцӀалда. Гьабги буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гӀемерисел жинда жаниб гъапуллъулеб моцӀин абураб моцӀ. ШагӀбан моцӀалда гӀибадат цӀикӀкӀинабиялде кӀвар кьечӀого тани, тӀагӀат-гӀамалалъе цӀакъ бахъичӀони, Рамазаналда гӀибадаталъулъ хушугӀ букӀиналъе, ай смиренность букӀиналъе асар гьабула. Щай, ШагӀбан моцӀалда жаниб цӀикӀкӀун гӀибадат гьабиялда черх ругьун гьабичӀони, гӀибадаталъе сабруялда нафс къачӀачӀони, Рамазаналъул байбихьудаго нилъ ричӀала, тамахлъула, кӀухӀаллъула. Гьединлъидал, хириял бусурбаби, Рамазаналда нилъго гӀибадаталъулъ лебалго рукӀине, гӀибадаталъул гьуинлъи нилъер лугбузда бичӀчӀизе кканани, хӀадурлъи гьабизе ккола ШагӀбаналдасан байбихьун. Жиндаса Аллагь разилъаяв Усама ибну Зайдица аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, гьикъидал: «Я Расулаллагь, лам арака тасуму шагьран мина шшугьури ма тасуму мин ШагӀбан». Я Аллагьасул Расул, дуца ШагӀбаналъ гӀадин гӀемер кӀал кколеб бихьичӀо дида цоги моцӀалъан абун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьесда абула: «Зака шагьрун ягъфалу ннасу гӀангьу байна Ражаба ва Рамадан». Гьеб ккола, ай ШагӀбан, Ражабалдаги Рамазаналдаги гьоркьоб бугеб, гӀемерисел гӀадамаз кӀвар кьечӀого толеб моцӀин абун. «Ва гьува шагьрун турфагӀу фигьил агӀмалу иля Раббил гӀаламин». Ва гьебги ккола халкъалъул гӀамалал БетӀергьанасухъе борхулеб моцӀлъун. «Фа ухӀиббу ан юрфагӀа гӀамали ва ана саим». Диеги бокьулила дир гӀамал Аллагьасухъе борхизе дунги кӀал ккун вукӀадгоян абун. ШагӀбаналда гьабизе кколеб бищунго аслияб гӀамаллъун ккола, диналъул вацал, ракӀал къачӀаялда тӀачӀи гьаби. Щайгурони, Рамазан щвелалде нилъерго ракӀал жахӀда-хӀасадалдаса ва гьел гурелги квешал унтабазаса рацӀцӀадго рукӀине ва мунагьалги чурун гӀибадаталъул моцӀ байбихьараллъун нилъго рукӀине. Валлагьи, диналъул вацал, Нилъеда дандчӀвала кутакалда ракӀал пасатал. Гьел квешлъиялъулги, рокьукълъиялъулги, жахӀда-хӀасадалъулги цӀурал гӀадамал. Гьел гӀемерал руго нилъеда сверун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нилъеда бицун буго, кинавниги чиясул гӀамал Аллагьасде борхулила, рекӀелъ бахчараб рокьукълъи бугев, диналъул вацгун барщун, гьесулгун бухьен къотӀарасулниги хутӀунан абун. Лагъзадерил гӀамалал Аллагьасде рорхула лъабго батӀияб заманалда. Цо, нилъеца цебе рехсараб хӀадисалда бачӀухъе, лъагӀалил гӀамалал рорхула щибаб ШагӀбан моцӀалъ. КӀиабилеб гӀамалал рорхулеб заман ккола щибаб сордо ва щибаб къо. ХӀадисалда бачӀун буго: «يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار». Къойилъ гьарурал гӀамалаздаса цебе Аллагьасухъе рорхулила сардилъ гьарурал гӀамалал, «وعمل النهار قبل عمل الليل», ва сардил гӀамалаздаса цебе рорхулила Аллагьасухъе къойилъ гьарурал гӀамалалан абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бицун абулеб буго: «يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار». Нужеда аскӀор нуж цӀунун, къадеги къасиги хису-хису рукӀунила малаикзаби. «ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر». Гьел данде чӀвалила рогьалил ва бакъани какил гӀужалъ. Ай гьезул хисулеб заман бугила рогьалил ва бакъанил гӀужал. «ثم يعرج الذين باتوا فيكم». Цинги зобалазде рахунила нужгун сордо барал. «فيسألهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟» Цинги Аллагьас гьезда цӀехолила, жинда цӀехечӀого лъалеб букӀаниги, кин нужеца тарал дир лагъзал абун. «فيقولون: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون». Цинги малаикзабаз жаваб гьабулила, жодоца гьел танила, БетӀергьан Аллагь, какал ралел, ва гьезухъе жал щун хадубги какал ралел ратун рукӀанила жодода гьелин абун. Лъабабилеб, Аллагьасде гӀамалал борхулеб заман буго, диналъул вацал, щибаб итни ва хамис къоял. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تعرض الأعمال في كل يوم خميس واثنين». Щибаб итни-хамизалъ Аллагьасухъе рорхулила лагъзадерил гӀамалал, «فيغفر الله عز وجل في ذلك اليوم لكل امرئ لا يشرك بالله شيئا». Цинги Аллагьас гьеб къоялъ жиндие ширк гьабичӀев, Аллагьасе гӀибадаталъулъ гӀахьал чи ккечӀев щинав чиясул мунагьал чурулила. «إلا امرأ كانت بينه وبين أخيه شحناء». Цоцазда гьоркьоб рокьукълъи бугел, цоцадаса барщун чӀарав кӀиго диналъул вацниги хутӀунан абун. «فيقال: اتركوا هذين حتى يصطلحا، اتركوا هذين حتى يصطلحا». Аллагьасул рахъалдасан амру бачӀун абулила, гьав кӀиявго живго те цоцалъ рекъезегӀан, гьав кӀиявго живго те цоцалъ рекъезегӀанин абун. Гьединлъидал, диналъул вацал ва яцал, щибаб сордо-къоялъ ва щибаб итни-хамизалъ нилъер мунагьал сабаблъун, рекӀел унтаби сабаблъун рорхичӀого хутӀарал гӀамалал рорхиялъе ахирисеб хьул, ахирисеб божел, ахирисеб мукъчӀвай буго гьаб ШагӀбан моцӀ. Гьеб моцӀалъги нилъер гӀамал Аллагьасде борхичӀони, гьарурал лъикӀал гӀамалал Аллагьас къабул гьаричӀони, гьелдаса кӀудияб балагь щиб букӀинеб бусурманав чиясе? РакӀал къачӀай, гьел рацӀцӀад гьари кутакалда кӀвар бугеб жо буго нилъер диналда. РакӀазул батӀи-батӀиял унтаби руго: шубугьатал рекӀелъ рукӀин, щакдари, шагьватаз кверщел гьаби, рия, чӀухӀи, пахрулъи, Аллагьасул рахӀматаздаса хьул къотӀи, бусурбабазда божунгутӀи, жахӀда, хӀасад, ццидаллъи, бахиллъи, бусурбаби рихин ва гьел гурелги гьаниб гьабсагӀаталъ бицун тӀубаларел гӀемерал унтаби. Гьездаса инсанас жиндирго ракӀ бацӀцӀадабизе ккола Рамазаналде жаниве лъугьиналде, Аллагьас жиндир гӀамалал къабул гьаризе рукӀине. Щибаб соналъ нилъее нилъедаго сверухъ ругезасан халлъула цо-цо гӀадамал, Рамазанги щун, хутӀарал аваданго рохалида ругеб мехалъ, жал къваридго, цо жоялдаса рази гьечӀел гӀадин. Жододе бер чӀвайдал ва бицунеб харбихъ гӀин рехидал, нилъерги рекӀел хӀал хвезабулел гӀадамал. Рамазан байбихьуда кӀал ккун, таравихӀ бан ругониги, цо анкь иналде тӀагӀуна гьел таравихӀазаса, рихьуларо къаде къойилъ. Гьединаб хӀалалде инсан ккеялъе гӀиллабазул цояблъун кколила ШагӀбан моцӀалда гӀибадаталде кӀвар кьечӀого тей, черх гӀибадаталда ругьун гьабунгутӀи. ШагӀбаналдаго хӀадуричӀого Рамазаналде нилъ лъугьани, Къуръан цӀалиялъулъги кинабгӀаги рухӀ букӀунаро. Гьелъул магӀнаялда тӀад кигӀан ургъаниги, унго-унголъун гьеб бичӀчӀизеги кӀоларо. Щайгурони, цере гьарурал, чуреян Аллагьасда гьаричӀел мунагьазул гъад чӀван букӀуна нилъер ракӀазда. Гьединлъидал гьеб буго тӀоцебесеб насихӀат, Рамазан байбихьилалде ракӀал къачӀаян абун. КӀиабизеб насихӀатин абуни, диналъул вацал, гьеб буго Аллагьасде руссун тавбу гьаби. Щибаб лахӀзаталъ, щибаб къоялъ тавбу гьабун рукӀине рекъараб буго бусурманав чиясе. Нилъеда лъаларо, Рамазан бихьизегӀан нилъ чӀаго хутӀилищ? Араб Рамазаналъ нилъеда цадахъ рукӀаразул чанав хварав? Гьединго нилъедаги лъаларо метер нилъ чӀаго рукӀинищан. ХӀадисалда буго, мунагьаздаса тавбу гьабурав чи мунагь гьечӀев чиясда релълъунаян. ГӀемер гьабе, вацал, тавбу. Гьаре Аллагьасда, гьесул сахаватлъиялда якъинго хьулги лъун, хӀелун, гӀодов гӀалъун, гӀодун, мунагьал чуриян, гъалатӀал рахчиян. Тавбу гьабулеб мехалъ инсанасул хӀал букӀине ккола, жиндие кьураб ахирисеб божел бугогури гьабан абураб, тӀокӀа гьалдаса хадуб тавбу гьабизе рес гьечӀин жиндиян ккараб. Унгоги гьединаб букӀине рес буго. Нилъеда лъаларо Аллагьас рикӀкӀун кьурал къоязул ахир букӀине бегьула нилъер гьеб. Аллагьас нилъер ахир, рухӀ бахъулеб сагӀат битӀун ккезабеги, амин. Ахир гьабила гьаб хӀадисги рехсон, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас БетӀергьанасдасан бицунеб бугеб. Аллагьас абунилан аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я бна Адам, ва гьав Адамил лъимер, иннака ма дагӀавтани ва ражавтани гъафарту лака гӀала ма кана минка ва ла убали». Дуца диде ахӀулебгӀан мехалъ ва диде хьул лъурабгӀан мехалъ, дун дуца гьабурабщинаб жоялда тӀаса лъугьина. Я бна Адам, ва гьав Адамил лъимер, лав балагъат зунубука гӀанана ссамаи, сумма стагъфартани, гъафарту лака ва ла убали. Дур мунагьал зобалазде рахун гӀемерал ругониги, дуца мунагь чури тӀалаб гьабуни, дица дур гьелгощинал мунагьал чурила. Я бна Адам, ва гьав Адамил лъимер, иннака лав атайтани бикъурабил арди хатӀая, ракь цӀурал мунагьалго мун дихъе вачӀаниги, сумма лакъитани ла тушрик би шайъа, ла атайтука бикъурабиха магъфира. Жиндие гӀахьалчиги кквечӀого, ширкги гьабичӀого, дица дур гьел киналго чурилаян абун. Аллагьу акбар! Гьадинав сахаватав, чагӀмалав, цӀоб гӀатӀидав, гурхӀулев БетӀергьан вуго, диналъул вацалги яцалги, нилъер. Кинни чоларел нилъ даимго гьесие гӀасилъиялда рукӀине ва тавбуялде руссинчӀого гьесул адаб тун рукӀине. Кьеги Аллагьас нилъее тавбуялъе тавфикъ. Гьареги нилъ Аллагьас мунагьаздаса рикӀкӀад, сах-саламатго гӀибадаталъе тавфикъги кьун, Рамазангун дандчӀвазе ва Аллагь разияб куцалда гьеб тӀобитӀизе Аллагьас хъванги батаги нилъее. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ВалхӀамдулиллагь.